Хакас ипчілерінің «Алтынай» пірігізі хабарҷыларға ӱнетін чыылығ иртірді. Анда ідӧк араласхан пістің региондағы «Россиядағы іҷелер» пӧліктің устағҷызы. Прайзы олар республикада халған чылларда хакас чонның культуразына, тіліне, ӱлгӱ саринаң улуғ хайығ салыл сыхханын таныхтааннар. Аны хоостыра хакастарның сағыс кӧгізі, посты улуғлиры кӧдіріл парыбысхан. Сағамғы туста республикада аймах чоннар ынағлазып, пілізіп, амыр чуртап парчалар. Анзы прайзын чӧпсіндірче. Че пӱӱнгі кӱнде чуртағҷыларны паза халых пірігістерін чирібісте парчатхан изі чох киректер сағысха тӱзірчелер. Сағыссыразым, пасха кізіні кирбеске пістің чир-суубысха. Ол чиит амда. Амда сағыстары аның кӧмес, хайди тирге, улуғ мындағ кӧдірілістіг нимес сағыс. Кӧбізі пістің чир-суубысты ӧңнендіреріне чайылбинча. Ол пісті пока аның кӧрізінең хомай ла нимелерні кӧрче. Чыылығда «Алтынай» пірігістің араласчылары, ол санда учёныйлар, писательлер паза хабарҷылар постарының кӧрізін хабарҷыларға читірерге кӱстенгеннер. Тоғыс кӧп, итпеен кізі. Ол полбинча чахсы. Аның чоохтанғаны кӧзітче, хайди ол пілбинче, сағызына чахсы читпинче, хайдағ тоғысха парарға хынчатханы аның. Пу тоғыс уғаа тың аар тоғыс, уғаа кӧп, хара кӱнӱсте тоғынчалар республиканың пазы. Аалдағылар кӧзіткен поларлар. Пісте ол чоохтанчатса, пӱӱнгі кандидат чоохтанчатса, чоохтабинча, что тадарлар мында пар, хакастарға мындағ ниме идер, мындағ ниме, пірдее хаҷан даа чоохтабинча. Піс мында чохха сӧзібіс. Аннаңар сағынчам, позыбысха сағынарға кирек. А мының мындархызы сағынарға кирек піди. Пӱӱн тоғынчатхан кізі, пӱӱн кандидатха парчатхан кізі андағ сӧстернең сӧсле пирче, иткен нимезі пірдее чоғыл. «Алтынай» ипчілер пірігізі республика пазына сыхчатхан кізіні прай саринаң пілістіг поларын паза орындағы чонға хайди даа хайығ саларын кирексіпче.